Dyma ni bechgyn dan 11 oed yn mynd fel lladd nadrodd I geisio cael y blaen yn gynnar fan yma. Di hwnna ddim yn syndod oherwydd yma'r cwrs yn llithrig a'r lle gorau I fod wrth gwrs yw lawr y tu blaen. Tro bach ddigon lletwyth yr olwg yn y fan yna. Yn gynnar wrth i'r beicwyr ddod oddi ar y tarmac I fewn i'r cwrs go iawn am y tro cynta. Ben Tylet, fe yw'r pencampwr. Pawb wedi cychwyn yn ddiogel yn y ras yma i'r bechgyn dan 11 oed. Hewlett yn arwen. Gydag efo yna mae Oliver Draffan o dîm y Derwent Scott Craig yn drydydd ar hyn o bryd. Nôl ar y llinell gychwyn y bechgyn dan 40 oed yn y crys gwyrdd yn y canol Finlay Pickering yw o glwb rasio Hull Thursday lan fyna yng ngogledd ddwyren Lloegr. Yn aros i'r cychwynwr chwythu I chwyban y dyna nhw. I fyny'r ffordd ag I gyfeiriad y cwrs go iawn. Digon o ddiddordeb Cymreig yn y dosbarth yma. Mae yna 3 o leia o reidwyr lleol o glwb beicio y Fenni. Sgwniad I nhw am sicrhau buddigoliaeth fan yma i'r tîm lleol. Mae yna beth sy'n rhyw 20 y fechgyn siwr o fod dan 40 oed yn y ras yma. Ac yn y ras oedd bant rhyw funud neu ddwy yn ôl. Mae yna bron I 30 o feicwyr yn y dosbarth i'r bechgyn dan 1 ar 15 oed. Rhif 96 yn dangos ei hunan yn gynnar. Dyna Freddie Birchall o South Fork Racing. Ac mor gynnar â hyn, mae'r bechgyn yma yn ymestyn y ras lawr nôl lawr y cwrs. Ar y blaen yn edrych yn gryf iawn te. Freddie Birchall. Finlay Pickering yn y crys gwyrdd yna amlwg. Ben Hewlett. A'r streips na gwmpas I Freston yn nodi I fod yn bencampwr cenedlaethol. Ac mae'n dangos ei hunan fel pencampwr hefyd yn diw wedi agor bwlch sylweddol yn barod a ni ddim hanner ffordd drwy'r cylch cynta. Eto rhif 40 Oliver Draffan o Derwent rhif 1 yn mynd trwyddo'r crys melyn. Max Rusby o glwb seiclo pedal sport. Bachgen ifanc yma wedi ennill y pencampwriaethau cenedlaethol y tymor diwetha. Dyna pam I fod yn cael y fraint o wisgo y crys. Mae'n benderfynol o ennill y ras yma I brofi I fod wedi camu I fyny. Bod wedi cynnal y safon hefyd ers y tymor diwetha. Rhif 7 ar y gefn Ben Hewlett o Beeline Generate. Dyna I glwb Cymaint o glybiau I fyny ag I lawr y wlad yn cael eu cynrychioli yma yn y Fenni y penwythnos yma. Welon ni dosbarth I ferched yn cael ei ennill yn hawdd yn dod gan Hetty Harnden. Mae'n edrych yn debyg fod bachgen yma eto yn edrych yn ddigon abal I ennill o bell. Hewlett
Dod i fewn i'r gwastad am y tro cyntaf. Nhw'n ni edrych yn ôl. Gwyliwch faint o fantes sydd gydag e yn barod. Yn arwen y ras yma i'r bechgyn dan 1 ar 15 oed yn dod o dan y tŵr am y tro cyntaf de Ben Tulet. Mae'n dipyn o ras am yr ail safle ar hyn o bryd. Rhif 42 Jensen Young a Oliver Draffan, nhw sy'n ail a thrydydd. Ond dim ymheth. Pwy sydd yn arwen a Tulet yw hwnnw, rown y goeden. Dod yn gyfarwydd â'r cwrs yma erbyn hyn, a mae'n cynnal y tempo yn diwe, rolyn ôl na'n llithro ryw ychydig. Ond mae'n dewis i lein yn gywir ac yn glir yn diwe. Dros y rhwystre. A mae hwn yn edrych yn berfformiad caboledig gan y pencampwr Prydeinig dan 40 oed y tymor diwetha. A mae'n dipyn o ras honno sy'n datblygu y tu ôl iddo fe. A gwylwch mewn ger gymharol isel fan hyn, eto yn aros yn y cyfrwy, yn hytrach na dod oddi ar ei feic. Na, di o gwastraffu dim amser o gwbl ydi e. Cyhyre y coesau yn clapian yn amlwg wedi bod yn ymarfer yn galed iawn ar gyfer y tymor newydd yma. Yn glir ar y blaen. A breciau disc yn cael ei caniatáu erbyn hyn fel y gwelwch chi ar olwyn blaen a'r olwyn ôl yn ddatblygiad cymharol newydd. Ond eto ddim wedi cael ei mabwysiadu gan beicio ar yr hewl yn pencampwriaethau'r byd. Mater o amser mae'n siŵr gen i yw hynny. Joe Keely yw'r bachgen yma o glwb y Welyn Wheelers. Tro cyntaf. O ie, chi'n talu'r pris yn dych chi. Mae yna ddifer yn dod oddi ar y beic, ond mae hwn wedi mynd ymhell ar y blaen. O'n i'n synwyro, mae Finlay Pickering oedd ar y blaen yn y Crys Gwyrdd, ond na. Rwle ar y cwrs fe ath y bachgen yma i'r blaen. Joe Keely yw e o'r Welyn Wheelers o Welyn Garden City. Mae Keely'n fentrus iawn, ddim yn dod oddi ar ei feic, ond yn talu'r pris yn y diwedd. Fydd e'n gwybod y tro nesaf i ddod oddi ar ei feic oherwydd os bydd y ras mor agos yma hi nawr, mae'n gwybod y gall tactegau fel yna gostio ras iddo fe, oherwydd mae'r digwyddiad yna wedi caniatáu i Finlay Pickering gau y bwlch na. Oedd yn un sylweddol pan groesodd Pickering llinell derfyn. Ond Keely yn dal i wen i allai gadw'r tempo mae fyny, dwedwch tan ddiwedd y ras, bobl annwl. Ben Tulet rownd y gornel llaw dde yna. Ag i'r chwith. Ni'n meddwl falle bod y trac yma cwrs yn sychu allan fe ddath yr hael y golwg eto a reit ar gychwyn y ras yma. A mae wedi diflannu tu ôl i gwmwl unwaith eto. Mae'n dal yn hytrach yn o'r. Mae Pickering wedi cael y gore ar Joe Keely. Ysgwn i faint mae'r digwyddiad yna wedi mharu ar hyder Joe Keely. Oedd mor bell mlaen ar ddechrau yr ail gylch yma, ond mae Pickering wedi dal ati. A nawr dyna fe y gwahaniaeth sydd rhwng y ddoi. Pickering wrth gwrs y prif ddetholyn yn dod i fewn i'r ras yma o Hull Thursday. Dyna'r bwlch. Rhyw hanner 100 metr fydden ni'n dybio. Mod i Pickering wai y ffordd drwy'r y beicwyr eraill ar hyd y cwrs. A nawr bellai ganolbwyntio ar ennill y ras yma. Wedi wneud y gwaith caled dal ati yw'r dateg nawr. Pickering eto, yn un arall y nad sydd yn dod oddi ar ei feic. Ac wrth beidio a gwneud hynny pan bod e'n dod i ben y ddringfa yna, mae'n gallu rhoi i drod lawr eto.
Unrhyw un sy'n dod o ddiar I feic wrth gwrs, mae'n colli ryw eiliad falle neu ddwy bob tro wrth ddysgu na mynd nôl ar I feic. Bwlch yna ni'n sylweddol, mae'n ymestyn gyda phob troad yr olwyn yn ôl I golwg hi. Edrych dros I ysgwydd I weld ble mae Joe Keely. Fe oedd na ddiwetha pan edrychodd o'r Welyn Wheelers. Mae yna ddoi yma o'r Welyn Wheelers, ond ni'n teimlo falle bydden nhw'n gallu gweithio gyda'i gilydd, ond nid fel ni mae wedi bod. Arweinydd y ras dan 1 ar 15, ni'n aros yn ddod allan o'r coed, yna fe, dyw'r blaenoriaeth ddim wedi newid. Mae'r blaenoriaeth honno gan bencampwr Pryden dan 4 ar 10 y tymor diwethaf Ben Chwlet. Dyna pam I fod e'n gwisgo'r y stripes na o gwmpas I frest. Ac yn falch iawn ohonyn nhw, mae'n siŵr gen I. Mae'n feistr ar I feic yn diwen rheoli'r ras yma. Mae mewn ger sydd yn siwtio fe, pryn bod e'n newid ger o gwbl yn ôl I golwg hi. Mae'r cwrs yna o hyd rhwng y ddau sydd yn yr ail a'r trydydd safle. Jensen Young sydd ar rhif 42 ar ei fraich e, Oliver Draffen, rhif 14. So here comes the adjacent group. Charlie Craig sydd wedi dod fyny i'r ail safle. Jensen Young yn y trydydd safle. Nôl yn bedwarydd erbyn hyn yma Draffen, Tulip yn arwen. Chwlet yn llithro ryw ychydig yn y fan yna. Dod o ddiar I feic, ond dyw ddim wedi colli momentum o gwbl. Dyna'r ffordd I daclo y rhwystrau yma. Max Rushby ymhell ar ei hôl hi nawr. Fe ddath fewn i'r ras yma yn gwisgo'r Crys melyn, ond dyw e ddim yn y golwg o gwbl. Ac os yw e am wneud rhywbeth ohoni, wel mae rhaid iddo fe wneud rhywbeth yn ystod ar hanner awr nesaf yma I ddal gafel ar ei blaenoriaeth ar flaen y gyfres ar ôl un cymal. Pwyntiau i'r 20 cyntaf draws y lein. Mae yna bwyntiau UCI hefyd, maen nhw'n dweud. Dyma'r ras am yr ail safle I chi te, rhif 45, Charlie Craig. Fe welon ni I dad yn ennill ras i'r dynion hŷn yn gynharach. A Jensen Young sydd gydag rhif 42, Jensen Young o Pedal Sport Cycling Club. Tulip yn dod eto, mae yna stamina yn dos yn y corff. A fe fydd wedi bod allan ar ei feic am oriau nos a bore yn neud yn siŵr fod y stamina yn ddigonol I herio y trac yma sydd yn heriol yn ei hunan yn y fenni. Tulip. Mae yna gryfder yn y coesau yn dos e. Mae'r arweinydd. Mae wedi cael damwain fan hyn yn llithro yn llydan Finlay Pickering. A dyna ni, mae Keely yn ôl gydag e. Dyma'r ddau sydd yn arwen te. Mae'r ddoi ohonyn nhw wedi cael ambell I foment yn y ras yma. Oedd Pickering ar ei hôl i'r 11 ac wrth gwrs fe ath Keely I lawr ar y rhwystrau yna. Ond fe ddath Pickering yn ôl nawr. Mae wedi cael y damwain ei hunan. Ac mae Keely yn ôl ar ei ware. Mae hon am fod yn dipyn o ras rhwng y ddau fachgen ifanc yma dan 4 ar 10 oed. Narwen y gyfres, Finlay Pickering. Ond mae Keely o Welyn am wneud rhywbeth ynghylch y sefyllfa. Yn y trydydd safle ar hyn o bryd mae Freddie Birchill o Southfork Racing cadwch lygad amdano fe, rhif 96 y tro yma. Mae Keely wedi dysgu'r wers yn dweud.
Pickering a ras i fyny'r rhyw gydag yma Keely, rhif 46 mae'n wrth gwrs yn y ras i'r bechgyn dan 1 ar 15 oed. Sam Murray oedd e yn lliwiau Scott Racing, union yr un lliwiau a Charlie Craig wrth gwrs. Allan neu fewn i'r cysgodion Ben Tullet. Pa mor fawr yw'r bwlch yna sy'n rhwngddo fe a'r bechgyn sydd yn yr ail safle. Tullet yn poeni dim am hynny, dwi'n credu bod wedi edrych dros i ysgwydd unwaith. Ac os y gnaeth e mi yn sylwi taw Jensen Young a Charlie Craig sydd yna o hyd yn gyfres am yr ail safle. Digon o waith gan Tullet i wneud i gadw i feddwl ar waith. Yn uchel ar gyrn y beic yn all-in all na yn llithro rownd y gornel ac yn chydig bach o help ar yr un pryd. Ras yn y bechgyn dan 40 oed, mae hwnna yn poethi. O, Pickering eto, nid am y tro cyntaf, nid fe yw'r unig un. A mae Keely drodd erbyn hyn nôl i flaen y ras yma, ond dyw e ddim yn gwasgu arni serch hynny, mae ein ymwybodol a gallent e ddysgu'n unrhyw eiliad. Keely wedi gweld Pickering yn dysgu'n ddwy waith. Fe hunan wedi dysgu'n unwaith, ond wedi dysgu'r wers. A nawr ar y blaen, unwaith eto. A gwylwch ar y bwlch y fantes sydd gydag e. Wylio am y bachgen yn y crys y gwyrdd yr y dwy. Ond dim sôn amdano fe. Dyma arweinydd y rastau dan 40 oed i chi. Ddath o nunlle Joe Keely o Llewellyn Pickering. Bibio'r pits. A dipyn o waith ag e nawr i wneud i ddod yn ôl fewn i'r ras yma sydd wedi gael y gorau ar y bachan yma. Okay, the lead is over there. Joe Keely. Second bike is leading the red. Thank you. Joe Keely, de, mae fam newydd weithau. Mae'r bwlch na wedi agor nawr yn y dosbarth i fechgyn dan 40 oed. Dyma'r arweinydd. Joe Keely. O ble mae Finlay Pickering, dyna'r cwestiwn. Arweinydd y gyfres. Mewn periglo ildio pwyntiau fan hyn. Ond dim amheuaeth. Pwy sydd ar y blaen yn y gystadleuaeth na dan 1 ar 15 o hyd. Ben Tullet yw e. Wedi bod mas ar ben ei hunan o'r dechrau'n 10 bron ac yn dal. Gwyliwch arno fe, mae yna ddigon o egni ar ôl yn y coesau yna hyd wrth y glywed y gloch. Un cylch o'r cwrs yma i fynd. A dim sôn am y bechgyn sydd yn yr ail athrydydd safle ar hyn o bryd. Charlie Craig wedi rhyddhau hunan o'r frwydr yna gyda Jensen Young. Oedd ar i ysgwydd am gryn amser. A pwy mor agos nawr mae Craig at all-in all Tullet. Dyna'r cwestiwn. Mae'n siŵr o'r ugain eiliad o fantes gan Tullet. Ale mae Keely arni fan hyn o'r glwb y Welyn. Dosbarth dan 40 oed. Dod oddi ar ei feic nawr te. Ennill y ras yn swingio'r beic rownd y gornel. A fan hyn mae'n anodd a gydd yn ôl ar y beic hefyd i fyny ar y ddringfa yna. Keely. Dyna ni, welon ni Pickering yn dod trwy'r llun. Dyw e ddim mor agos â hynny, credwch i fi, oherwydd mae yna sawl tro. Na falle ambell i dro trwstan hefyd yn gwahanu'r cyntaf ar ail.
bechgyn ifanc yma. Sgwn i faint o'r rhain ddaw drodd eto ar y llwyfan ucha. Cymryd o ddewis yn dos o ran beicio mynydd, beicio hewl. A fel y gwelwn ni fan hyn hefyd, traws seiclo. Pickering yn yr ail safle. Keely. Trod lawr, mwyn i gadw'r cydbwysedd. Yn sôn am Pickering hyd yma. Lle gwelwn ni pa mor agos mae e fan hyn nawr na, nid y tro yma. Dyma fe'n dod o'r diwedd. Finlay Pickering. Ddoi ddigwyddiad yna wedi costio'n ddrud iddo fe ac wedi caniatáu i'r bachgen yma ddod i'r blaen. No, ni'n mynd siŵr faint oedd gydag yn y tanc wrth i weld yn herio ar y cylch cyntaf yna ac yn penderfynu peidio dod o dde ar ei feic ac yn talu'r pris wrth fynd dros y rhwystrau. Gillett. A mae'n reidio mor galed nawr a godd ar ddechrau y ras yma. 20 munud yn ddim byd i'r bachgen yma, mae'n amlwg. Na, mae wedi gwneud y cwrs yma i edrych yn hawdd yn dwi. Digon o rasio i ddod eto ar dynion elit, y merched elit hefyd, y merched hun. A'r dynion dan 2 ar 20 oed. Gillett, mas ar benni hunan, ble mae Charlie Craig? Dyna'r cwestiwn pa mae'r beth nôl y mae yn dod i fewn i'r llun. Y bwlch ddim i'w weld yn cael ac mi ddyle Gillett ddal ati, ddal gafel ar ei flaenoriaeth. Heblaw yna rhywbeth yn ddigwydd, nam technegol neu be bynnag, ond diw'n yn edrych yn debyg fel hynny. Popeth yn mynd fel watch i'r pencampwr dan 4 ar 10 y tymor diwetha, Ben Gillett. Wedi rheoli'r ras yma o'r cychwyn cyntaf mewn i'r goedwig am y tro ola. Mae'n fe un na bwyntiau gwerthawr i Charlie Craig. Y gwylwch fel mae Gillett yn sefyll ar y pedalen, pwyso nôl hefyd i gadw'r pwysau yna lawr ar yr olwyn ôl i wneud yn siŵr i bod yn cydio. Na fydd yna ddim digwyddiad sydd yn debygol o beri iddo fe golli pwyntiau, heb sôn am golli'r ras wrth gwrs. Mae hwn yn gyfle ni weld beth yw'r bwlch rhwng cyntaf ag ail. Gillett yn glir. Ac eto yn edrych yn debyg i fod wedi agor y bwlch sylweddol y rhyngddo fe a Charlie Craig yn yr ail safle. Hwnnw yn ei dro wedi agor bwlch yn ôl i'r trydydd reidiwr Jansen Young o glwb Pedal Sport. Ras yma'n ddiogel ym mhoced Ben Gillett yn ôl i golwg hi. Arweinydd y dosbarth dan 4 ar 10 oed. Joe Keely. Ar y cylch ola de, Kylie. Ond ble mae Finlay Pickering, dyna'r cwestiwn. Dyna ni gael cip ar y ddoi arweinydd yn y ddwy ras. Ben Gillett, dyw ddim wedi dal nôl o gwbl wedi o'r dechrau yn 10. Ond mae fantes e'n un sylweddol ar Charlie Craig sydd yn yr ail safle. Yn agos iawn at y ffens yn y fan yna. Gillett yn defnyddio pob modfedd o'r trac.
Brown y troion sydd wedi peri trafferthion i ambell un. Mae'r beicwyr eraill yn un yr heffin yn ei gysgod e. Arweinydd y ras dan 1 oed Ben Tulit. O fewn rhyw 300 llath, rhywbeth tebyg, hyd at ddiwedd y ras mae wedi ei rheoli o'r cychwyn cynta. Neb ar ei gyfile. Charlie Craig yn yr ail safle yn rhywle, ond wnaeth e ddim greu argraff o gwbl ar y bachgen yma sydd ymhell ar y blaen. Mae'n nid o'r ras mwy edrych yn rhwydd yn diwe. Dwi'n mynd i edrych mewn trafferth o gwbl. Brown y tro ola nad e fewn i'r gwastad am y tro ola. Ben Tulit. Bencampwr cenedlaethol dan 40 oed y tymor diwetha. A mae'n dal i droi'r pedalau mor gyflym nawr ar ddiwedd y ras yma ac yr oedd e ar gychwyn y ras. Mae hon yn fuddugoliaeth ysgubol i Ben Tulit. Ac yn y mewn yn yr ail safle, Charlie Craig. Mewn tipyn o frwydr ar un adeg gyda Jenson Young. Kylie. Yr bachgen sy'n arwen y ras dan 40 oed. Mae'n edrych yn debyg gyda we adre ar ben ei hunan, ond ni wedi gweld e'n disgyn oddi ar ei feic unwaith. Yw'r ras yma ddim wedi hennill eto. Ond dim sôn am Finlay Pickering. Oedd hi'n dipyn o ras rhwng y ddoi ar un adeg, y bachgen sy'n arwen y gyfres wrth gwrs, yn y Crys gwyrdd os y gwelwch chi fe. Ond dwi'n yn credu fod e am wneud argraff ar y bachan yma. Hawlio dipyn o fantes iddo hunan yn gynnar, ond yna, welon ni mewn llithrodd i ar ei feic yn mentro dod peidio dod oddi ar ei feic i ddringo dros y rhwystre. Bron, wel fe dalodd yr bris bryd hynny, ond yna 2 ddigwyddiad i Finlay Pickering, a doedd Kylie nôl yn y ras ac ar y blaen a fyny mae wedi aros. Dyna Pickering yn y pellter. Mae'n gwybod fod e'n saff o'r ail safle, dim ond iddo ddal ati. Nôl gyda'r arweinydd te. Kylie o Glwb y Welyn. Fe bod ymhell nawr o'r llinell derbyn yna. A phwyntiau gwerthfawr iddo fe. Nifer o'r bechgyn dan 1 yn dal ar y cwrs. Dyna chi arwydd o ba mor gyflym yma Kylie. Pickering. Kylie fewn i'r goedwig am y tro ola. A pan ddew allan i'r heilwen, fe fydd e'n gweld y llinell derbyn yna. Bydd yr holl waith paratoi yn ystod yr wythnosau diwetha yma wedi bod gwerth yr ymdrech. Oherwydd mae llon poced y bwyntiau ar ei ffordd iddo fe. Ac wedi cael y gorau ar arweinydd y gyfres Finlay Pickering. A nath ras ohoni am gyfnodau maith. Gibo'r pits am y tro ola i Joe Kylie. A dyma fe'n dod ar y tarmac am y tro ola i fyny tuag at y llinell derbyn yna. Lliwiau gwyrdd a gwyn Clwb y Welyn yn amlwg iawn yn y ras yma.
Fe sydd yn cymryd y fuddugoliaeth ac yn cipio y gystadleuaeth yma i'r bechgyn dan 40 oed. Mi bydd e arbenni ddigon, mae'n siŵr gen i. Na nawr, yr ail, Finlay Pickering. Wrth orffen yn ail yma'r gyfres yma drwy'r flwyddyn, wel, mae'n naddo i fod yn gyfres glos. Ac fe welwn ni'r ddoi yma eto, mae'n siŵr gen i. Y gŵr yn y Crys Gwyrdd. Fe sydd yn arwen y gyfres, ond ail ore yw e eddi. Ar draws y lein, Finlay Pickering. Ben, congratulations, winner of the under-16s race. Quite comfortable by the end, really, that was. Yeah, it was really hard. It might look easy, but I was really trying the whole way through and out of every turn. And this course, you've been here many a time before, but what are your tactics when you attack this course? I attacked this course, I wanted to go out early, try and gain a gap, and the plan went well today. And you did gain that gap, lap on lap, you were kind of stretching a little bit as well. Can you keep an eye on the other people, or is it just about concentrating on your own race? You try and concentrate, but when you look over the corner, you kind of get a glimpse behind you or something like that. And you always want to know where everyone is. And you're 15 years old, you obviously love your cycling. What's the future plans for you? I'd like to ride the Tour de France. That would be a big dream. It's everyone who's a cycling fan, you know, everyone knows the Tour de France, and that'd be amazing one day. Okay, we'll keep an eye out for your name in the future. Congratulations, thank you so much, Ben. Cheers, all the best. Thanks. And we've also got Joe. Joe, come on in. Congratulations. Another victory for you. Did you enjoy that? Yeah, it was really fun. Come round a little bit for me to have a chat with you. So you slipped as well on them little hurdles. What was the thinking when you slipped? Just get back on your bike ASAP? Just get back on and then just go for it again. And have you been here in the venue before competing? No, I've not been here before. And what did you think of the course then? It's pretty fun actually. It's suited me, nice and technical. Yeah, it's technical for you. Do you prefer kind of technical courses and things like that? Yeah, I'm not exactly. I've not got the biggest engine, so I prefer the technical courses because I just make my time up on there. Yeah, and you definitely did that today. Congratulations, Joe. Have a great day. Thank you.